chirung an cherek an ari angdon. Si itum manpeng kipilo, pamei horthai ta, itum angdeng anghoi do, ako pen ta, thakar bikar dokok, itum thakar deng thu sarang te. Ei jo pini ani pini ajo ante jo netum ta jo mekar kedo-an methur kedo-an jo netum ta jo. Ei jo sangkhap kelang-an, sangkhum kelang-an, tangka kelang-an, maha kelang-an. Ei jo netum ta jo. Ei pini ani pini ajo ante jo netum ta. Angso se jo netum ta jo angdeng do anghoi do. Ei kethok melo ke, angso se jo netum ta jo. Indra chom isi, thang isi, sar isi, lar isi, mekar do-an, methur do-an. Lalu, lalu, lalu. Ini hoke, bochiru marat, cherek arat, tangka kelang-an, maha kelang-an. Kardom melo, kardom melo, kethok melo, kejir melo, kevan melo, kephun melo. Seta ani si angdeng dokok, horo puthe dokok, puthe dokok. Lasi hormai athakar, horthai athakar, angdeng ave puna anghoi puthe athak, mindar athak, ta ani si nang. Thakar cho, bikar cho ta. Sua dokok pusi, su dokok pusi. Dori kedun, dori kedun. Lang kethe, tum keding, tum bang kibai, api avan chiro, apo avan chiro. Lasi nang dori nangdun, dori nangdun. Itum api avan chiro, api avan chiro, api avan katha sa, avan la, avan. Lasi ante, nang me thakar chiro. De, nang na, hormai, horthai, athakar, bisi, holin, holan. Iyo, deng ave puna, hoi ave puna, deng Dei, anam ke dei, anam chok, anam chok, dei, pharo kali, pada, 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 dani. Dirong anam, rum anam, binong anam, bichok anam, dei, tum sari sias, kum sari sias, jo. Jo, mekar sias, tum sari, pada, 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 dani, jo. Rum chira, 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 tangka chira, maha chira, am, tote, am, sop chira, khap chira, kum chira. Pada, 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 thok melo, chiti melo, kadom melo, kadi melo, kadom, aphi kadi aphi. Yang neng ave puna, hoi ave puna, thakar ave puna, dikar ave puna, hupu ke mo, hupu thakar, ke mo thakar, homai thakar, hotel thakar, thakar lahelo, dikar lahelo. Thakar aphi, dikar aphi, jodi thakar rong pladak, rong pladak, havar havar pladak. Matha pladak, kodi pladak, itu lo, temang lo, pladak, pladak, havar havar, ini pladak, ini thakar, su dikar, su sasa, masala, pila, thakar, dikar, dikar. Anam, anam, chok anam jo, netum ta jo. Jo, netum ta jo, netum ta jo. Karton melo, karton melo. Aso se jo, netum ta jo, netum ta jo. Angdeng ave puna, hoi ave puna, misi lo peng po home, thaka, hoi the, thaka. Bo ke the kang tang, jo, rong nang, aso se jo, netum ta jo. Sakhi ave puna. Sakhi. Kamura atum mekar sama thaka pun sang de ho. Hang hang lai tharu. Jarsong Tokbi. Nang. Nang ke? Ramsing. Aduh, iko. Ane di sini nih, ya. Ni opan ni teng lo yo. Ning samjin lo. Ni mene hor si. Oh, tadi. Sini lo nah, ane. Ni mene, ni mene tu kok. Anke non pu rong asar nat le son son alam ili chinidunde ili non. Ove kilitum kachinidunde aron atang. Kachiniji aphan alangliphan le arjupon thunang. Kopisi Rongker kachorkli nang. Alangliphan le pathan manji aphan. Aphrangsi Karbi Anglong arat, la Rongker kachorkli arat aphan neli pen Bailok Tokbi arong, rong asar mate neli kurusar ahin pen. Kadokave Karbi Anglong aphan kardom pajirlo, kardom. Nelitum Rongker keker nangkok, tapi bang lalo, bangke ningkan aphan than phli chepame pen chenglok. Ladak longri longpak, than phli, langroi langjeng, son ason tin aram aphan itum pining chethok chijir ponlo. Dak bi kethat kedo, bo kethat do, pha kethat do. Kadokave asang tar, asang tar itan mesen. Mesen pen aphi nelitum ning arong aji pen nelitum anesan chorap pilo non, mekar methur kethe keding atum pen. Lasi kevangji lang arni. Sitame itum alongri aphan man bang mesenji pusi nelitum arnam aphan, itum arnam aphan nangthanlo. Lasi kevangji lang arni laso alongri aphan paklarji aphansi laso Rongker keker ponlo. Lasi pini laso Rongker keker itum son nerkep asi akrepon. Chengsi Hemphu, Hemphu Mukrang Rasingjap, Hemphu Chinthong. Adunthu bang itum akreponlo rong arnam. Adunthu asi akreponlo itum alongri, mane itum alongri lo, mane itum athan abang, Barilong, lapen Jopna Soniar ke, Jopna Riso, Jopna Kesar, murti akrepon, chek ama akrepon, lasonsi son nerkep ni asi itum akreponlo. La kadokave asi akre tame pini mesen. Oh, dei. Lasi neli kurusar mate rong asar ahin matha dam mate kevangji lang arni. Ladak itum alongri along keklem kedam lapen chenglok, kedo kethak tame ingsamji pusi neli matha dam. Oh, to tangte ison lo mer tulang. Laso aron ateng pen mate laso karkli Rongker, laso angdeng jongsi patikukdet mate klemkledetlo te kopi akesung doji? La pulo tangte longri longpat pensi chepaheno pu nangkokpo. Ade longri longpat aphan ke nelitum la nelitum longri longpat along kedo. Laso longri longpat aningkanvang si itum thokjir ponbom. Bo bi phak pen chenglok. Laso abang nelitum pathikdet apotsi klempondedet pulo tangte nelitum mata chematha nangkok je. Pining jongje longri longpat chingki pon thekthe, dan di pu thekthe pulo tangte kedamji lang arni laso ningkan aphan chuki chuphojo sitame itum kasiksak dochetji. Laso ajoinesi klemkledet pulo tangte nelitum abangke kasiksak dokoi laso chemathasi. Aningkanvang sitame la 20 tarik 5 arni abangke nelitum laso longri longpat chepame aphansi Rongker keker ponverlo. Adi, te meheson arjule thotlang. La kopisi Nimsopimar pen kecho kachekak nangkok la non Rongker. Halatum abangke hem si chorong pen pu itum abangke non dak long adovan alongsi chorong, laso kachekak kopi apot? Laso abangke arong tin pining pen vangbom dambom pusitame Rongker pu tangte pinsomar lapen arlosomar laso kachiprek abang padokok. Pini pen kalilo ho phisar phutar adim tame neli kachini dam ateng pulo tangte hala Rongker rong-op along pu abangke komane asarpimar kebi hek chihek chevanpak pen ladak bobe ako, bakbe ako, an aphan bobe bakbe ako tame somar kebi hang chuji, an chuji, kone han chuji, ok chi pahang jopo, lapen ladak asap siksak dokok ati. Chojun ason lapu kali, tame dak abangke isi dak itum than kachepame along ke, lasi risomar, sarmar, pinsomar anke dak Rongker athan alongsi kecholo, Rongker adovan along masi. Lapen so arlo atum abangke rong asar hem si arong tin, arong ke tame asonsi pacholo. Alam kamari kabi dam abangke lalo. Pangkang rapet pulo tangte kebi kethi chiru jo chiru haiji. Lapen apor pe cholongle, apor pe pen hangser, apor pe pen ok chohangdet, apor pe kasiksak dokok. Laso kamatha dam pensi pini nelitum tame arong ker pulo tangte kaprek kaprek arong sitame lason lo. Pinsomar atum ke Rongker athan along masi chopo, arlosomar atum ke rong asar hem. Labangsi pini he pusar adim, pusar adim vangbom dambom. Te la Langhe angdeng along kopisi bo ijon thak ijon ke-en nangkok la. So lamo Langhe angdeng tangte pudam ni abangke arong tin arong abangke, komane arong abangke Langhe abang ate kot pita do. Sitame dan itum Barilong arong abangke la Langhe kate pon nangkok abang la Langhe helo itum Karbi keplang along kevang cheng. Lang ave pulote Karbi akhei reng ri. Athe laso lang kachonghu dam along. Halaso dan dan ko laso lang aphan dan pidam laso lang alang chenglu lo helo pirthe kimi keheno. Osomar chinglu dam, kordang chinglu, sarpimar chinglu, sarmar chinglu, kimi kethi chinglu dam. Halaso chinglu dam along. Komane amek langno, nung langno do. Mane suang chedam do, suti ta kecham do. Halaso aphansi ni laso adan adi kepidam lo. Mane laso suang suti kecham ke lang helo. Me heno kecham ke lang helo. Laso ajoine si pini tum ala Langhe dan pidam kok. To choro la lang tha. Adunthu rongmekar lo jatlo, alangliphan arjupon thulang. Pini chokle chopijo aron atang kosonson lapen bukan mukha. Sining 2022 aningkan. Aningkan ma ason thakthaksi ilitum pini ilitum sitame ilitum Rongkerdak. Ardilo, ardom lo, ardilo. Lapen kardom kardi kesik kedam pen chenglok. Pini ladak ili dan di kipi along ta mesen, bomut bokan ta mesen, Langhe langroi along kardom dam kardi dam ta me-et. Lasi pining Rongker abangke ilitum rong ajat ta kesung aveji pusi neli ning therak. Andi. Tangte laso aron atang ke kopi pusi klem nangkok titi la Rongker pu? Rongker pu klem nangkok pulote atomo abangke neli ta thek-et-e, puvoiphit sitame arnisi Karbi Karbak aso aphan keraikom than thili chepameme ako ilitum keso ke-un-e ason amung kesung duk ajat ilitum kepho pusi abangke sar atum ningje. Lasi lahai pen chepajokji aphansi ilitum Rongker klem nangkok. Andi. Adam chunam chupa. Rong asar aphan arjupon thupo, apo alangli ta. La Rongker chophejo emena aporom Hindu mate Honghari adhorom. Laso athan thili karkli pon. Kopi ajoine pen mate kopi kachekha pen chekarkli pon? Labangke neli ahin pen kamatha. Ako ahut Tehe kanglup, Mindar kanglup, Sarve Terong Saisi pusi non alom ajuk nangkele. Lasi sar do nangji, lar do nangji. Riso basa pherangke do nangji, rong kethir berkur phoang bong choklim si rong barim rup barim pu. Pini itum arong Barilong Tokbi arong ke rong barim lo, kurpho plengsai. Itum lasi chingvai chingsai, mekar pen methur pen tangka sok sang kachiru. Itum lasi munsi munjin itum chiru, cherek tangka maha kachelang ang. Phu ne son lam arjulang phu, rong asar. La Langhe along longhong siken ke di. Laso Langhe along karkli dam mate laso keklem dam ke kopi aron pensi keklem dam? Labangke ako pirthe kanglup, Mindar kanglup. Riso yang chinglu kedam, chingthi kedam, kebi atum kethi atum sar-e atum sar dokok. Lasi arnisi chinglu chingthi kedam ta sar-e sar aphan hanghedet. Lasi kebi aphan kethi aphan hang rong. Nangtum ta nangchinglu nangchingthi ke mo misok abang rangtok abangke. Nephan ta mo dan adi nangpiningji pusi. Itum rat chingvai, bet chingvai si, itum chirung chirek si, lake Langhe adan, Langche adan. Chinglu kedam, chingthi kedam. Itum lasi Langhe, Longchong, Long-e, Archim cholongle, itum Karbi keplang ke, rek Archim, roi Archim kecho si, piso kereng, so kereng, piso paklar, so paklar, so paklar, yang paklar, kebi klardak, itum mekar klardak, methur klardak. Itum ke tirphong chang pang ke, Langhe adan, Langche adan kephak yon bo yon itum pinangkok. Lasi ke-en ta, hala Langhe along ta, him itum phisi, Langhe adan mo itum ta, mesok langsok vang ta, mek pangro longle, nuk pangro longle si itum Langhe Langche karkli dam. Ante phu, la non dak ke nimsopimar atum ke la itum, ilitum pinso along ke la Rongker karkli ahut ke chethak nangdak kopi aron lo la? Laso aron abangke nehin pen kamatha ako sar-e saru hi pu kethan. Cho pangkang jun pangkang ke chojun chogu adam asar do. Eda non itum kecho pangkang hini nangdet ke risomar, sarmar, sar-e saru isi angkang. Okarjang risomar, okarjang sarpimar, kebi kethi, chibu krokne. Itum chuse ako bobe ako ta tum hangjo. Lasi non itum ke isi kamatha thu ke itum amei pen atum mei pahini itum lasi hi po ingthan po. Lasi itum tum ke dang de kok ingthan si ok bahak dak. Halatum abang ke asu chiri, asu chiri itum amei abang ke ingthirji. E keklem kedam, sar-eng saru. Don nai tongji, rap nai kethek ding nai tongji, chelangno dak si itum mei pahini dokok. Hadak abang ke arloso atum me itum ke pinso amei. Lasi pini ta itum kechepangdeng hini. Lasi itum ahin pen chirumpet te so-arlo atum erong asar pemar ipei ingji pajun nang si itum hor han ta thaklo. Itum halaso kethak akam itum sa era phi hor anam kipu. Thakarang deng kipi itum ke chorong jun orong pu. Hala itum apiso ini pi ipei itum ta pachunang pajunang e disturb ri de pachujen nang itum pi. Ante phu ladak ke nimso pimar atum nangdun longlelo. Ante nangdunjui pulote kopi kesung kedoji? Nangdunjui ta kesung keboi kave chelangno dak. E sarmar along ta okajang ingkok. Risomar along ta okajang ingkok chelondedet. Lasi me kalangno abang ta doji no kalangno ta hor arki do chot lasi nehin pen kamatha ke amei belek jam te itum chepet tame halatum dokok te chepet ai pabang si ne abelek. La Rongker ahut ke. Oi, Rongker ahut ke. To, ante choro lo phu de. Oi.